Mae yna chwedl ddiddorol iawn am yr hen lyn yma, y Llyn Llech Owain. Nid i Neil ddechrau dweud y chwedl wrthon ni. Amser y ryfel rydyn Cymru a Lloegr, oedd Owain Glyndŵr wedi dod i'r mynyddoedd. Dath e i Gorslas am ffynon Ffynon, Elinor. Beth oedd y ffynon yma? Oedd Slatin erbyn y ffynon i wed pwy bynnag byddai'n hyfyd y dŵr i ddod i'r Slatin yn ôl. Anghofiodd Owain Glyndŵr i ddod i'r Slatin yn ôl a gwmpodd ei gysgu. Wel, nawr te Debbie, cwmpo i gysgu. Beth ddigwyddodd wedyn? Pan ddihunodd oedd e wedi troi yn llyn a welodd ei farch a neidiodd e addi farch a cyrlamu rond y llyn tair gwaith. Pam oedd e'n gwneud hynny, Emyr? Amser mae'r pedola'r farch yn taro'r ddeiar, mae'r llyn yn stopio tyfu yn fwy. Wel, na ni gwybod, gwyd i clywed am y llyn. Beth ddigwyddodd i Owain, Janet? Wel, as ei gwyto yn ogof y ddinas, a mae pobl yn gweud mae na nawr. Mae'r llyn yma dipyn yn wahanol i'r hyn rwy'n i gofio fe. Erbyn hyn, cronfa ddŵr sydd yma i ddiwallu anghenion plywolion Llynarthne a Llynon. Lle bach digon rhamantus oedd y gynt. Pobl yn tyrru i fyny i'r llyn, roedden ni blant ysgol. Ar ôl diwrnod o fod i mewn yr ysgol, wrth yn bodd yn dod i fyny yma, ac wrth gwrs i fyny bob math o driciau. Roedd yna swyn i ddod i fyny i fanc y llyn, ac wrth gwrs y peth mwyaf pwysig falle oedd dod i ddysgu nofio. Wel, doedd pob un ohoni ddim yn cael dysgu nofio. Doedd yn rhieni ddim yn fodlon enghraifft a dwi o hyd yn methu nofio. A llai ddeall y peth yn iawn, oherwydd roedd ambell i ddamwain yn digwydd. Mae gen i gof digon clir o grwt o efaciwi o Lunden yn colli fywyd yn y fan yma. Ond ar weitha ambell i ddamwain fel yna, roedd yna gryn dipyn o swyn, dipyn o hyd a lledrith y fyny ar y fanc y llyn, a lle bach yn llawn llawenydd oedd y llyn yma i bob un ohono ni.